Pathen in kasuhkhel ho hi eingaidam taponte nati ji em? Pathen in kachonsetna ho hi eingaidam taponte itina um ji ding ahi. O, kei chonset vang hi asang behseh tai. Midang chonset tobang mong mong tapoi. Kachonsetna asang behseh tai, ngaidam thum jongle Pathen eisang taponte, amitlhi longle uva kingaisah mi tampi jong um tei ding katahsan in ahi. Hijeh chun tuni kho in Pathen in mi ngaidamna chungchang abol dan hi, agel dan hi iseidoh nom uvin ahi. Tulai mi tampi hi kingaisea mi tampi aum jin ahi. Gollhang hihen lang, nungah hihen lang, khangdong mi tampi, nu le pa, tehse geiya jong kingaise mi tampi um ahi. Pathen in kei chonsetna hi alen pen hitan, eingaidam taponte tia hi gel a mi tampi jong akium jin ahi. Konkhat chu, henge mi jouse chonse, koima chamkim lou hi kasopite ho, tuni kho a iseidoh nom u chu. Chonsetna a kona, chonsetna thanga um uva kona, eihung kiledoh uva Pathen heng ijot diu pa chu, Pathen in adei ahin, ama vang, nang chonset alen behseh in kangaidam lou ding ahi ti hi ama kamchenga umlou ahi. Ama vang, chonset lunghe a nakisih, kakipah e, kacha, eiti diu hi bouvin ahi. Hijeh chun tuni kho mi tampin leiset mihing hina hin, khamna thei jat chom chom ibol uvin, abol lou jong um intin. Ahilouva le hitia chu, lam chom chom a, nungah gollhang ho dinga jong nupa hinkho aguh a mang khom a, aneh lou neh ma neh a, don khom a, nu le pa thu ngailouna, ahilouva le hitia chu khosung veng sunga, ahilou a guhchat lahchat jat chom chom kibol ham, ahilou a mi kithat ham, ahilouva le ichonsetna ho, lam chom chom a mi hetlouva thil ibol tampi um ding ahi. Iguhchat nau, ilahchat nau, jon ibol nau, tol itha nau, lam chom chom a um ding ahi, seijou lou, nachonsetna, ichonsetna ikihet diu ahi. Hitobang dinmun a i um laitah uva kingaise tah a, kisihnomna lungthim nei mi ana um ji chu. Ahivang kisihnom ahivanga kachonsetna vang, Pathen in eingaidam jou taponte tia kingaisah mi tampi i um jiuvin, hiche aphamo lheh in ahi. Tahsan chate Christian te hinkho mandan hiche chu hilou ahi. Christian te Pathen dihtah chun hitobang chu agel lou ahi kasopite ho. Ichonsetnau a kona ikiledoh diu hi Pathen dei ahin, ichonset uva ilung itih tah le khei dam ti Pathen einga jing u ahin, Calvary thisan a ilhatdoh u chu ichonset u ngaidamna ahitan, hijeh a hichu hethem puma chonset hijongle ikinungle uva Pathen eingaidam diu ahi. Numei toh najonna, pasal toh najonna jong um thei, mi sum nagohna jong um thei, nu le pa thu nangailouna, houbung sung, society sunga lamkai nahina, lamkai dihlouva natohna jong tampi um thei. Hiche ho jouse chu nakisih a, nakisih nung tengle lhase hih in, Pathen in eingaidam taponte tin lhase hih in, Pathen in mi ngaidam lalna aneilou ahi, ti hi iseidoh nom uvin ahin. Ajeh chu Psalm number 103, chang 12 lang vetna le, niso le nilhum kigamlat bangin, isuhkhelnau gamlaten atolmang tai, mipan achate alainatpi bangin, ama gingte chu Pakaiyin alainatpi e, ti hi imudoh thei uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng jongle Jeremiah bung 31 lang vetna le hin, hiche chule min ama ama heng le kom, ama ama sopi cheh chu Pakai chu heuvin, tia ahil kit louhel ding ahitai. Ijeh inem itile, amahon abonchauva aneopen a pat alenpen geiya keima eihetsoh hel dingu ahitai, tin Pakaiyin asei. Hijeh a chu keiman athemmo nau kangaidam a, achonsetnau kageldoh kit louhel ding ahitai, atin ahi. Chuteng jongle Isaiah bung 1 lang vetna le hin Pakai in hitin asei, hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bang jongle buhbang banga bang ding nahiuve. Sandup jeju jongle kelngoi mul jolsel tobang hiding ahi, tia hi Jesun ana sei kit in ahi. Hiche gu keu hilouva Isaiah bung 43 lang ivetna le hin, akei mong mong hi ama chu kahin, kei le kei kikhohsah jeh a nasuhkhel jouse kathehpeh jeh a, chule nachonset jouse jong kageldoh kit louhel ding ahi, tia hi imudoh thei uvin ahi. Hiche Bible ho hi ivetna le, Jesu Christa ahilouva le Bible asei ho hi Pathen in mi ngaidam lalna aneipon ahi. Pathen in ichonset u itobang hijongle, beri cheppa, khaini nenu, khaini nepa, ahilouva le mithatpa le judonpa chonsetna kibang ahi. Hiche chu mithatpa lena, judonpa neo tina hilou ahi. Judonpa chonsetna lena, talap nenu chonsetna neo tina hilou ahi. Chonset jouse Pathen mitvetna kibang sohkei ahin, hijeh a hin, kei kachonset alen val tai. Mi chonset sang kei alen pen ahitai, tia kingaisea Pathen eingaidam taponte ti lung igel jiu hi adih pon ahi. Amavang, ichonset u ikihet thei uva le, Pathen lunglhai ding, Pathen eingaidam diu. Chonsetna kihet louva, chonsetna thanga odan jinga, lungmong sela umte vang chu o, ada diu ahi, Pathen in vang ngaidam pontin, thutanna nikho a puilut ding, aga chu thina hiding, kana hiding ahi. Hijeh a hin chonset kisih thei a na umpa chu Pathen lunglhaina hijeh in, itobang chonsetna a um jongle chun kasopite ho, mi tampi tulai a kingaise tampi um ding ahin, amavang na chonsetna kona hung kile in, Jesun ngaidam lal anei poi, kei chonsetna, nang chonsetna hi ngaidam ithum phot phot na le Pathen in ngaidam lal anei poi ti hepuma Christian hinkho ipui diu, Pathen dihtah inei pau hetchen diu, midang songphung, thingphung Pathen hou ho tobang Pathen inei pouvin, Pathen dihtah, mi phatah, nunnem tah, lunghang vah lou Pathen inei u ahi, ti hi achate chonsetna ngaidam jing Pathen inei uve ti hi ihet jing diu ahi. Athu ngai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.